Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün avgustnıñ beşi, bazarertesi künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Merkeziy saylav komissiyası fırqa cedvelleri boyunca saylavlar neticelerini ilân etti. Eñ çoq 124 yer Halqara hızmetçisi ala muhalifet platforması Yaşayış içün 37, Vatan 24, Avropa birdemligi 23, Ses 17, qanunğa köre fırqa cedvellerine köre Yuqarı Radanıñ tek yarısı saylanıla, bu 225 mebus, qalğanları çoqluq sistemasına köre saylanıla. Soñ neticelerni Merkeziy saylav komissiyası bugün ilân etmek kerek. Mutareke ateş astında Donbassta Birleşken quvetler operatsiyası mıntaqasında rus işğalcileri tınçlıq añlaşmasına baqmadan eki kere ateş açtı. Bu aqta Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri Maksim Prauta haber etti. Ağır kalibr qullanılmadı, ateş hafif silâdan alıp barıldı. Gece Pivdenne, saba ise Vodânıy ateşke tutuldı. Ukraina askerleri arasında elâk olğan ya da yaralanğanlar yoq. İstihbaratnıñ malümatına köre, boyevikler Rusiyeden yañı silâlar partiyasını alğan. Marinka şeeriniñ rus işğalcilerinden azat etilüviniñ beşinci yılı. Bu işğal etilgen Donetskniñ yanındaki şeer 2014 senesi yazında Marinka oğrunda ciddiy küreşler oldı. Olarnıñ neticesinde avgustnıñ beşinde Azov göñülleri Şahtörsk batalyonı ve 51-nci brigada askerleri ücüm etip şeerni rus işğalcilerinden azat etti. Moskvada İçki işler nazirliginiñ baş idaresi binası yanında quvetçiler dört studentni tutıp aldı. Yaşlar öz aliy oquv yurtunıñ studenti 21 yaşındaki Yegor Jukovğa destek köstermek içün bir kişilik piketlerge çıqtı. Yegor Jukov keçken afta cumaertesi künü kütleviy nizamsızlıqlarda iştirak etkeni içün yaqalanıldı. Onı eki ayğa taqiqat tevqifhanesine qapattılar, episi olıp bu dava mevzusında doquz kişi qabaatlanıla. İyülniñ başında Moskva şeer saylav komissiyası Moskva şeer duması saylavlarına 57 mustaqil muhalif namzetni qayd etmege istemedi. Bundan sebep, Moskvada narazılıqlar olıp keçti. Eñ soñkileri iyülniñ 27-sinde ve avgustnıñ üçünde. Episi olıp, eki biñden ziyade kişi yaqalanıldı. Rusiye Federatsiyasınıñ Avropa Şurası Parlament Assambleyasına qaytuv meselesini Moskvada kütleviy köteklevler ve tevqif etilüvler sebebinden yañıdan baqıp çıqmaq kerek. Bu aqta Avropa Şurası Parlament Assambleyasında Büyük Britaniya eyyetiniñ daimiy temsilcisi Kristofer İvan bildirdi. Onıñ aytqanına köre, Rusiye Parlament Assambleyasındaki mecburiyetlerini yerine ketirmeycegi açıq-aydın bellidir. Bu mesele oktâbr ayındaki umumiy toplaşuvnıñ kün tertibinde çıqarılacaq. Gonkongta narazılıqlar sebebinden eki yüzden ziyade uçuş yapılmadı. Bu aqta yerli memurlar haber ete, ava limanı dispetçerleri ve diger hadimleri Gonkong merkezine çıqqan biñlerce adamlarğa qoşuldı. Mitingler sebebinden şeerde metro çalışmay, bir qaç magistral tunel ve demir yolları muasarağa alındı. Gonkongta narazılıqlar da iyünde başlandı, başta adamlar ekstradatsiya aqqındaki qanunnıñ deñiştirilmesini talap etti. Şimdi ise demokratik islâatlar ve ükümet istifasını isteyler. Amerika Birleşken Devletleri prezidenti Donald Tramp Ogayio ve Tehas eyaletlerinde terror eylemleri neticesinde elâk olğan 29 insan hatırasına üç künlik matem ilân etti. Bu aqta o öz Twitter saifesinde yazdı. O, episi federal ükümet binalarında bayraqlarnı yarısına tüşürilmesine ruhset etken. Trampnıñ aytqanına köre, kütleviy atıp öldürüvlerniñ sebebi, qatillerniñ ruhiy hastalıqlarıdır. Bunıñ ile bu kibi terror eylemlerinen küreş yıllardır devam etkenini ve olarnı toqtatmağa azır olğanını bildirdi. Hate has no place in our country. Memleketimizde nefretniñ yoq ve buña yol bermemek içün çareler körecekmiz. Men qanun qoruyıcılarınıñ, valilernen qonuştım. Biz çoq çalışamız. Elâk olğanlarnıñ qorantalarına teren taziyelerimizni bildiremiz. Bu kibi vaqialarnı toqtatmalımız. Mısır paytahtı Kairde büyük patlav neticesinde 17 kişi elâk oldı, daa 32 yaralandı. Memleketniñ İçki işler nazirliginde haber etilgenine köre, patlav yol qazası sebebinden oldı. Aydavcılardan biri qarşı yolaqqa çıqtı ve qaza sebepçisi oldı. Yaralanğanlarnı hastahanege yetqizdiler, qaza yerinde polis, ekimler, qurtarıcılar çalışa. Haber vastalarınıñ malümatına köre, bu yol qazası ya da terror eylemi olğanı şimdilik belli degil. Amma terror eylemi versiyasını qanun qoruyıcılar red etmey. Cenk ve viranelerde yañı yaşayış tecribesi, yaşayış yolunıñ saylavı ve öz tuvğan memleketniñ inkişaf vektorı, The Future of Europe içtimaiy-medeniy leyha çerçivesinde on beş ukrain ve on beş alman ösmüri Avropa keleceginiñ ortaq körüvini kösterecek bir teatr sanalaştırmasını yaratacaqlar. Ukrainanı yaşağan yerlerini mecburen qaldırğanlar ve cebe yanındaki bölgelerniñ sakinleri temsil ete. Daa tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Menim adım Polina, men Donetskte doğdım, Dniproda yaşayım. Sofiya Severodonetsk, Sofiya şimalden. Episi farqlı, amma olarnıñ birleştirgen bir şey bar, bu 2014 senesi başlanğan cenktir. Yaroslava balalığını Donetskte keçirdi. 13 yaşında olğanda mecburen şeerden köçti. O, halqara leyha öz tecribesinen bütün dünyanen paylaşmağa imkân berecegine ümüt ete. Моя родина вибрала втратити усе. Menim ailemniñ saylavı er şeyni ğayıp etmege oldı. Öyle vaqıtlar da oldı, men deşetli şartlarda yaşadım. Dört yataq ve tarla, bu pek qorqunçlı edi. Leyhada biz cenk meselesini añlaycaqmız. Şahsen men içün bu pek ağır, çünki men bütün bu vaqialarnı hatırlayım ve yañıdan olarnı yaşayım. Bu 15 ösmür qız ve oğlanlar yañçıq tanış oldı ve Maydan kezinti auditoriyinde iştirak etti. Bu kezinti olarnı Menlik inqilâbı zamanına qaytardı, şimdi ise teessuratlarnen paylaşalar. Ketkenimizde bir ande em adamlarnı, em de olayatqanlarnı körmege toqtadım. Men içün bu gece, suvuq qış, 2013 senesi oldı. Olarnıñ yaşı on üçten 18ge qadar, amma buña baqmadan, em Maydannı, em de Rusiye tecavuzınıñ başını pek yahşı hatırlaylar. Olar Ukraina kelecegi ve Avropa zenginlikleri aqqında fikir eteler. Katya ana-babasınen 5 yıl evelsi Debaltsevodan Harkiv vilâyetine köçip keldi. Balalıqtan Ukraina taqdirini qayğırğanını ayta. Навіть тоді, в 13 чи 12 років, я вже відчувала, що Atta 12-13 yaşında menim de memleketimiz içün büyük mesüliyetim olğanını is ete edim. Bilmem ne yerden bu duyğu peyda oldı. Bugünde faydalı olacaq er bir leyhada iştirak etmege tırışam. Bu leyha men içün mükemmeldir. Mında em aktörlıq ustalığı, em de men içün pek yaqın olğan mevzu birleştirilgen. Endi Ukraina iştirakçileri Almaniyağa yol alacaq, anda 15 alman ösmürlerinen beraberlikte pyesa yaratacaqlar. Mevzu Avropanıñ kelecegi. Які компанію від'їжджають з таким польовим дослідженням. Olar köçüci araştırmanen keteler. Araştırmaları bugünde Avropa nedir? Almaniyanıñ eñ ğarbiy kenarına keteler. Düsseldorf, Köln, Bonn. Aselet bu bölgeni sayladıq. Çünki bu bölge de cenkke oğradı, anda uzlaşuv meselesi alâ daa aktual. Olar beraberlikte qarar bulmaq kerekler. Nasıl etip bunı bildireceklerini özleri saylaylar. Menimce bu leyhadan soñ er birisi deñişecek. Було якось порозумітися і роз... Soñra episi iştirakçiler Ukrainada icadiy lagerde toplaşacaqlar. Anda eki memleketniñ ösmürleri azırlanğan metinlerni ve videolarnı birleştirecekler. Ve onıñ esasında vesiqalı multimedia sanalaştırmanı azırlaycaqlar. Учасники, окрім того, що вони вже є драматургами, İştirakçiler metin müellifleri, dramaturglar olğanından ğayrı da rejissör ve aktör olalar. Olarnen beraber ihtisaslı adamlar çalışacaq, amma tek mentor olaraq. Olarnıñ ögünde bir sual: qayda adımlaymız? Bu 5-10 yıldan soñ memleketimizni qaydadır alıp baracaq gençlerdir. Ve şimdi olar inkişaf vektorını köstere bileler. Sentâbr ayında ösmürler Ukrainanıñ on beş şeeri boyunca seyaat etip sanalaştırmanı taqdim etecekler. Noyabr ayında ise sanalaştırma Kölnde teatr festivalinde kösterilecek. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.